Mahesam Girlfriend, Chapter 9. Zana kaming rey buka, kwa avut buk nin, mutsu at tuido lemay. Pele pelaw chuan tukver lam sukahan siyay sarsara, vurtla sing chu kamutheya, kanuy seka, kamuhili ngala. Ka phone vibrate chuan minti hara, ming manglawin ka phone chu kahandap kwala, kadap fu thay sham, kamutcha sawa, phone chu ka pick up taa. Hello? Casey, Zolin chu aron outwara, kaharzok thayin ka siya. Enge, ninmil dew chuan kalaw tiya. Idam lawami, kasirong kaldo lawami, mang anmil dew chuan aron tilia. Done, kalaw tisam eta, muthili ngal mai chu katuma. Darson pakadarik to hi, kathaw tuta, sana chu ka envata, darson pakhali minisong paruk alaw rivato, karon bilyang che, phone chu kada ngala, badruma katlan luta, kain P5 sok-soka, kain siyam zo chuan inhwaya kachok langal. Casey, ikal to mo katiya, Ashley chu akal da ito sin. Nutay chuan alaw tivata. Niya, tukin zing chu kataw hardiwa, di pain nawa chuan bong nutay katlitswa ka, pumrag luto kakal ay chuan tiin kain ngal kol-kola. Nutay kakala niya, dili po na chwa karwala. Taxi alaw ngal mayawangin kakal ngala, kalom ngay may. College katlen chuan anlaw pusali noy to a. Kathuhwaya. Classroom lampan chuan katlan chaw ngal lok-lok. Klar nong bera chuan Zolin chu alaw chua. Ban alaw vai law buka. Abula chuan kachawvi ngala. Inti Casey ilaw chuvatte. Thilmin shil tur anili to aning eyang. Alaw nui vera. Intil ngitling lito. Kabig dapa chuan kachua. Kahae mawang chuan katholi hakchin. Kaoy thilaw zok. Kenetan ichan chin min zot. Isoy zia chu. Kenet chu. Kenet hila rey law viaw maila. Kan kolesya raw hi chuan alar mawangin kasiviyani. Nitya masi apoy chuang nainim. Alaw tivata. Kenet hi basketball team captain na ni China. Masi milar hi athiam mawangin Kenet aya captain na ni taa. Kami niya changkhan bawrak ngal hata. Kenet hiyan milar hi airtlat to a. Ingkima khu matumani. Masi, janjen zoringot te chu ahaw ingma suy suo. Kasoy vikto, voina college iron kaltlay tur tlingin. Henu hi chuo, minron law hiyan til hi alaw ti pop zil. Karila jam, ingi mo iyang, til dang day chu kasoya, kapumla chu ariruk-ruk le ngal. Atoy na dew kasya, kaskan nido chilaw buka, chwag zokila, chuan bana kutlay turin ilidli do niya. Atoy na dew kasya, kaskan nido chilaw buka, chwag zokila, chuan bana kutlay turin ilidli do niya. Zolin chuan min fiampa chuan aron tiya. Henu ngal zia hi chuo, kalaw ner na nga. Kalvatvatang, kan pani chuan kan kala. College ground kan tlen chuan Zolin chu, may tsipakat yan aron shil rusar sara. Aming buhay ngal vika, anin bimut mula, anchong siyethiam law maila, buhay na o maniti chu kasyethay ngala. Zolin ingi tleng, kalaw tivata. Ingtil mani lawe, lawakal la karon kalwe vatang. Zolin chuan atiya. Ole, katiya, Zolin le may tiya chuan kal ngala, kema chaw chuan kading renga. Ingtil nge tleng hirindan po kathiam law. Zolin hi kazot to a, minshil law chuan zolui katum lem law. Achan chu kasyatur chu ni siya minshil hi karing tlatani. Karil acham to buk nin, college changa lavak lawa chuan kakala. Anhil na ite chu anhung klar dala. Kala ngay law vang ero chuan engber hingi ka ichak po kasyilaw. Dorngak tu patawli lua bula chuan kahan chawa. Kapu he hingi, ka ichak ber chu kazukko ka. Chupa chuan min envung-vunga. English at hiam lawaniti chu kasyangala. Hilaya til ay naturdang may big silaw. Katil ay chak zong po kalit hilawaniya. Aboy tlak vingut may. Dorkota chuan kading renga. Midang til ay lay chu ka envung-vunga. Kapumla chu ariruk-ruk ring buksi. Inghingay du. Kahoy payvata. Zolin khan asoy dikti ani. Kenet chu kabula aron dinga. Hehi. Kadu chu kakoka. Ani chuan olsam dew hiyan aron lay maya. Ni ingvangin nge olsam takin alilaw te lulang. Chinese ani miyawalom. Kalome, kahehi laro. Minlay sagringot hey lawang. Boy sa pek chu katuma.
nidanga minlalei sakve mai do nia heta chula mangchangin ero durbula chuan thil eina tur do kan le thuthleng anda tlar dala chuta chuan ka chuwa ka epcha Kenneth po aron chuve ngala Kenneth achuve ti po ka ngai sakman to lo ka ingal burbura atui nge mai chutia ka imol mol lai chuan Kenneth an milau enreng ka mu chuan ka ei top ngal chuta ka ti palutu kha evero ka ti sapa milau nui suka sana chuka ena ka thau thuta a kakal mayang he kas ka nei le to don ti pain ke itur le chu ka khaya kakal ngal nal nal kalau thadon che mi Kenneth aron aw lau lau chu ka sia mase ka hoile chuang lau classroom ka thlen chuan chengwen chu milar bula alo chule to a chengwen chuan ngeyom se thia mi ron mela mase ka shilau der tlatani ziolin chu alo la lawa engboy na chia nge ato le ka thohala ka chuchin na chuan ka han chuwa kesi Kenneth pok mo hepa hian engya shatli kabula chuan aron chuchata a hai kalau nui ringota hanbiak chat ngo chila ani boksi law mase hetiang amin zui reng do na ni chuan kalaning watang movie en pui turin som che kadu a kameng phok ngal ko ka ha lungai su di tani lawang movie en che ni mai a kati palutu ka thei lawang minu nen kanin dei dona tuna mi padang mo chutiang eme maler kani hleinim mase sarjing aron luta Kenneth po kabula engma soi chonzom mya lawin aron chuwa sarjing chu aron lut fu nge mai email chale mai Kenneth chuan akut chu kamala aron da khera kalau pai thak sakwat lecture po kangai thalei theilaw min khoi neu newa achang le kasamaron khoya achang le kakut kaning taksitani ente kabeng bula chuan aron ti a room se thian kalau mela chungto su abeng cheng kalau ti fata angai te bukin aku churon dali atuma belaron ri awan ri hun chia chia tak kathau thuta kale khabu vel chu ka khong nga sok soka Kenneth chuan ka bek chu aron pot movie chu aron nui suka kaman law ti pain ka bek chu ka pot soka kakal ngal nal nal mi zeta in min la shembok sia wang chuan classroom ro ka chuan kaluta kema chawa ko ma wangin tlarma sabera ka chuwa angai te bukin nakto khi presentation kanei hun ani to awangin lekhabua apui mo lai chu kathaya rewak lawa milar po aron lut amela chuan athinim ti ka shengal Kenneth nen khan engtinge initiat kama tak chuan aron dinga Kenneth book hepa hi chu kaning tak zetani kanin shelaw ti pain ka lekhabu chu ka en le a miron kwai dak popa kading nga zot min enro Cassandra khapa ning khan engtinge initiat amit chu asen rama alaw tak zetani min tharo anania indate pui turin min soma engma law engwanga insoi thiam kher nge mukani le mase achulin ka shetat boxi chuchia chumo nailam kamel daya soiro ka ti chu miron vin tuara kado theito thlolaw akut chu kapai popa chutiang zel engatan ngei ti ka engmai ni law kalau vin let ve ngal chota hetiang mai mayamin ti turpo ani big law ruma chang chuan chwa katuma kakal ngal mok moka kabana chuan aron wana kading chat min potleta kamoya tak chua miron fop kaming phok ngal ko ka are duk ni mai hian ka sha kataksa chu electric shock ang main achek chok choka kamur chhuak vek pok omdan po kathiam law kading mol to pani namson ro kesi harro ti in kenshil mulmula umzia anei law kher mai a aya na sali du tho in zeise thiam min han fop le a kalau chang le chiang kher mai a perfume rim tile a tholum ham ham te chu ka she thei mi a ang main kading khong to pani ka konga chuan nget takin miron ko a adara chuan ka kut pani chu ka ngat boka ka thiam ang chuan kalau fop le ve ton ton boka a phone aron rik thu tawang chuan ka har zuka kanam son ngalwat ka tipal aron tisapa a phone chu ala chwaka bechungin kapia cha tlarma sakil bera chuan achuwa kawamel zewa min lo la en renga ka hoile chiang ngei mai
ka umdan chu alai zo vek to ka chun na chuan ka han chule ringota phone mi abyak rei ema wang chuan kalau thinrim man lik lik zep lau chuan ka thi kani ka thil ti lai po ka ngai to thi to lau kalau thik ve ringota abyak zo chuan a phone chu ada a ashok chu aron thian khar khara kawa en chuan min lau la en ring ka mai chu asen ngal chon chona tuna tak kha chuan kalai chiang ve ngot mai soi mai tur pu ka shelo ka umdan thlengin ka boy vek to ka umdan ang hian a umve angem le ngoi rengin ka thil ti lai chu ka chon zom le mul mula akha to kin ka vamil le zeu zeu chin in mel shat ngai lo ang mai kan ni kanin bilawa ni chin lo ka thil thleng khan ke chu min ti dang lam veka ani chu dang lam ang puina umlo chutia kan omreng lai chuan corridor light chu aron thim thota kan hoi pherwal chot ranglu tukin kong kalama kakal ngala nilaw lo hung te u kong ka chu ka benga mase pon lama changin an kalani sana chu ka ena daruk le chanvi alauri to a umzia chu collection khar to ti na ani lau thon mel deu chuan milar chu ka va ena thamwang takin hla alo langai thamai maya heta hlau thong in ka uma ani la thamwang deuin a chumai mai bi kamo kongkan kalania zan khoin heta kan tak theilawang nilaw ka presentation a headphone chu ka putha a miron mel chawa chuan chumi te chau chumo soi omzia ani don lo awangin kongkalama chuan ka phele a kongka chu ka beng vak vaka kan tang ania milaw puite u are du ka tuma in min chang lo phone lak tumin ka bek chu ka hai rok roka lel pali ka phone ka akreng reng lo ina ka theng hil ti chu ka she chuak le nono a helai mon vot lu tuka hian karyak theilawang baka ka presentation naktuk mai hi ani to si kemba sai na le khavel ka keng book si lo engtinge ka ti ta kang I phone ka lo mang in thashung tak chuan milar bula chuan ka kala engtin nge thamwang takin a om thei zok le a om dana wang chuan ka nge lek lek zok a phone chu ngoi rengin minon pia Ashley number ka dial chat ti in a phone chu aron thimha ka o ngatinge athida yania phone chu kan beng thek theka khoimo ti pa in phone chu aron la a battery lo ni hi ship tak chuan kameng phok ngal ko ani chuan engtinge kan ti ta kang cha mai te chu ka du mase henu bula hi chuan cha katum bik lo engtinge ti chuanang hetare ani mai alo ti sam eta alau thong ve ngai mi alo emoni le abula ka omreng chuan ka thinari mai mai ka chuna chuan ka le le a ngoi rengin ka han chuwa kamit tu chu athling pam to dar som pakhat arik meu chuan avut to hle a ka khong vek to ni mai hian ka sia ka moi te chu aduk vek to a inti lumna tur dang a ombuk si lo a she tak zetani kai sum thei to lo kai nit fai faya ka muta chhuak buk si ka mu hil thei buk si lo chutia ka khur be be ulai chuan milar chuan a jacket hia miron khu a kamel chau ngal wat ka bula chuan aron chua miron kwa ngala kalau changve ngal wata a ayang he chuan miron kwa le voti ti zo kang kati sapa miron nui sup hetiang I hak te chuan vot iti rengang chu kha I mui po du vek to aruk chuan ka hlim veng veng ani tuna chuan vot po kati em to lo tuna kan danang tak phe hi chuan voice om tan le po pui kati lo ket kamu hi lek leka adara chuan kabia zoite chuan kalautia kenet kha anaya umlo lakadu fia fai takin aruntia amil kahan en chuan athotak hlea chuan minu po aron tile a athik emonile minu ka she chhuak zuka kain la sang halvat chutiang soitur chuan ka chungzo ma chuan ka khabia aron wana kamita tak chuan miron ina ka lai dewa wang chuan hnuailam kamel tlat min enro ti pai min kwaida ka thin phu arang le to kher mai ashat ero chu kalau tak zetani amoi hnuailam chu ase a awan mel chachiang tak em ka kut hit vek to chu aron homa avon vekani hi kami chu kala son thei to law ama chu kamel kara amin monle moi vel te chu ka mu mai hau law
chiang takin ka ina minu po ka shi chang to lo ka sambuang thang nok nyai mai chu aron hui kyanga aku chuan ka byang chu aron chula muang changin aron kun nyam riai re ya ka hmuya chuan dim takin aron fo pa kamai mi ching ngal vat ka thlok del del ni mai in kai sha a anuam taksi tani a aya du tho chuan minon fop li a ka thiamang ang chuan ka lo fop lit ve buka ka zeivak bok si lawa ka zam lek lek ani min foreng lai chuan anui suka ka konga chuan nget takin min kwa a ka chala chuan aron fop li a adara chuan ka be hle hle a ka hlim tak zetani My Handsome Girlfriend Chapter 10 Kung karonin hongri rok chuan min ti har zuka ka han hoi kwala ni zana kan umda nang chia khan kan lo la thutlenga chuan on se tin milar chu achuwa a oma kamu hil kha ania min lo la kwa reng buk ti har lo theyang ber turin ka thau chem chema milar chu alamu tui hlea amel chu chiang takin ka ena amel chatak setani ka en renga wang chuan kanui azale nunho a zoite in min kwa na akut chu da son katuma aron harzok morning kalau ti sapa noi suk pa chuan a hanzimara aham bye bye buka iwa harma ve zing thau o cher deuh chuan aron tia aban chu a han pharvela akham ani nge yang anuam lo ka ti deuh hlek a chan chu ni zana khan kalum lo hlawi min kwa bet thlata keila nuam sadewin a oma kalau mu hilvil mai maya engtin nge tui takin amu thil thei zo nilo kamu hil da yalom alo mu hil mi alo mai the buk kung kanon hong to a kathawa mase min pot chuli ngal khuyangi kalitum kamita tak chuan arun ena hetianga min enreng chuan kalai chhezo vik theyang a kasampur phangin kamit ahlia dewa wangin arun hoi kyanga chong chhun zom na changpu ka sheto lo a chu enge anui suka nichina ka thil soi zo lo khamin ron zot le mase min zo le dan chu angal ve khop mai kal tuila ka o chu akhur der dera ngatinge hetianga ko omtlat zele zeilo na shi te po anima na reilo te cha min ron nai tel tela ka hmuya chuan ron fo atuma kalau mai mi ching ngalvat thil ka sha chwa tu ta wang chuan kameng ngal ko ka thau tu ta ship tak chuan enge arun tivin to ara ka presentation dar zat nge ka hang man to lo aban chu kala loka dar za chu ka ena nilo som pakhatari to som pakhali chan via kan chan don ka le khabu vel chu ka khung mol mala lil pale ka paper ina ka da dai lom ka lu chu ka dom wang wanga ka che boy le vek to engma ka ngai to the to lo milar chuan ngoi rengin ka omdan vel chu min lo en renga eitinge ka ti ta kang ladoni la hun ka nei to book si lo ka sha tok lek chuan ka phun nop nopa minute kala nei za te chu ka kutin ka chhul buka milar chu aron thawa a jacket chu min hak tir suk suka ka kuta chuan aron van thut ponama chuan min kai chhuak dor dora makti mel takin ka en top khoyangi kan kal don hun ka nei tlem to book si khoi muna ma kal thei ka ni to lo min vun na chu thin thla ka tuma I paper chui mamoni lomni ati chuan ka lo bu ngata abai ka chuan achwanga helmet chu akhum ngal mot mola chuangro aron tia kain siam chasau sawa bai ka chuan lon katum moi lukti ti pain ka bana chuan aron wana kading chat a jacket ka hak lai chu min zip phui sak veka a gloves lian che chu min bun tir bok lem chuang to ro le bai ka chuan ka chuang ngala a khal chak don ti ka sha ta wangin a konga chuan ka kwa nga chata miron noi su in ringem chan po ka chang man lo anunga chuan ka bi thlopa ka mai mi chi ngal mak chak zet chuan kan tlan chhuak ngala atlan chak boka avut nge mai aruk tak chuan ka hlau deu ma se man mu kan ngai sia chuti lau chu ka tlai don ani ka mai chu a thi vek to ma se ka wani na chu vur atlalau hlau ading ngal chota kameng ngal ko man molu tukin ka chuk thla a in chu alawin kal chiapa ma se chabi ka nei wangin ka hong ngal wat ka ruma chuan ka tlan chau ngala
presentation turata na kasi how chu kala khom mol irum chu nuam hle mai Miller chu karuma chuan aron luta ka thil rem vel chu a en kwala khumsira ama flar ka pai kha ka zuk muthut amu ma in rang lutukin kala ngala lukham hnoya chuan ka hno lut ngal pop popa kamai chu ka phi sok soka makeup po ka mang man to lo kalang le Miller chu ka vamila loading lokte enge kan man mo ngai tikhan kali tu mami nge umze chuan miron mela asui umzia shat lo mil deuh chuan ka en ha a he hi bun ro sneaker hi min ron pia ma se phe khok sang bun hi ka du zo ka du lo kalang ka jacket nunga chuan aron puta khuma chuan min thutira ka phe khok bun lai sang se chu a phela sneaker chu min bun tir ngal mol mol chuan he po ti pain lukham hnoya ama flar ka hno lu kha aron la chuaka kalau ner sika alaw mule manto animo abula hi chuan engthil ma hi ati ruk theilo shim thomnolum i hak chuan ni zanang khalau thlengli poni se vote iti to lawang miron noi suka presentation ni nei don chuan modam tak ini angai kasam nok nyai chu akut chuan aron chul mama khap mia lawin kalau en le ring tu kalang le minute ria dala asana chu a ina adinga ama chu kalau la en char khatyanga min en reng te chuan kalai vi thei thawania ati chuan ka har suka engma thleng lo ni tak chuan ka ding vata ka phone do kana kada nimina ka theng hil chu kala a ka theng hil to lo chiang kher mai stepa chuan ka chuk thla hloka ka ma Miller chu akal buka man mo to nak alain kala rapial zuyani chu ka outwara Miller chu ka juk bo thlopopa avan che chhia thei tak tiang reng hi chu ka ni bik lawasin le wangman kan ni to lo ka thawata Miller chu ka kai thawa ka del na deu ani karing aban chu adom wangwanga ichaim kativata galau thong man nge mai engmani lo kalang min kai chhuak dor dora inchu ka kal sok soka college lampan chwa kanin phur chhuak le ngal college kan thlen chuan minute ne lo la oma presentation room lampan chuan ka tlan ngal hlok Miller po chuan miron zui ve zela backstage ha chuan kaluta kesen jo album o kema kani e ihuna thling che e ole kalom nu tuk ka thoha ka kazam tak zetani ka hoi kwala Miller ka mumai to book silaw khoyang nge alaw kal baude le ka khur der dera tui chukan in le khol phota kesen jo alaw ka role mi papa khathia miron kawa stage a chuan ka kal phe ngala mi pui chuan kut anlo beng dar dara kazam chiang kher mai thok ka han la te a ka tot up to in kai sha ka soi tur po ka theng hel zo vik tu ashe tak zetani kong kalam chu ka han hoi chawa Miller chuan in kwang kwa in milaw en renga anui suka aku zong pui chu miron mo wa a kazam nu tu po ka zia dewin ka sha lecture na chuan ka phei chata kaming chu Cassandra Alvomania voina kan clear how tur chu Casey iti chatak zetani ziolin chuan miron kwa ngal bora kalome Miller chu ka zong ru dewa kanawle iti chatak zet Ashley chu pangpar nen chuan aron kala pangpar chu miron pia kalaw kwa vat Ash kalom nu tuke kati sapa o kalaw kal Casey milaw shi thiam lok Ashley chu chen shi lampan chuan aphia hemi te pan hi anlo chali to animo kanui suka anin chen thei thlot lawani hi ziolin po ka ngai sak man to lo Miller na tura karin lama chuan kakala alo hlau bang heng hian secret alo zuwa kavapan vat hey aron hoi ngala hey aron nui varvar miron nui to hi chuan ka boy vik zir masi anui hi chuan amir chatak zetani iti chalhe mai kalome chuan ni zana wang po khan soile tur awang to nge mai ngoi reng chuan kading renga a secret chu apaya kabula chuan aron ding zanin Miller chuan ati man chawa Casey takhani lo de animo zanin chu minu nen inin de don buka ziolin chu aron kala Miller amu chuan achong to ngal chot katipal kalawa kalange
amoi hup chung chuan akal le ngal dai Jolin ka ule pon a she thei to lo Miller chu za lo zet hian anui haka minu nen inin dei do namo ate sapa han sei chun zom le mai tur pu ka she lo engi motal soi chu acha asin ma se soi tur ka she miau si lo aruk chuan nep kein ti tak zetani chuti chu itlayang kal toro ka chan ma chuan akal ngal nal nala voi khat pu aron hoi le lo a dan khan ka atinuam lo zovik amit mengdul rai tile aze zoi tak te khan mintina ani Ashley engber hingi ka hakang minu nen kanin dei do na wangin ka hak tur chu Ashley ka zota aruk tak chuan ka phur lawani ma se minu ka lo tiam to awangin ka ti hlotlin ngei angai si isam hi war book sia adum hi haro aron tia Ashley chu aphur ema ke ai puin aphur zokin ka sia kesi kalom puilu thukche minu po aron kalchep to ang minu te chu lo vakal turin ka shel dai to lom kesi Ashley chuan aron ti tora inde nei kaldon hi leng tur ni loin minu chuan aron shwai tur je lom ma se apui lo chuti chu karon thla thei do si lo chia texia ikal ngai do ni chu kasam chu Ashley chuan min kal saka ka moi chu ka hnoi sen hlar boka kurfal dum ka khup chung chia le phekhok sang se chu ka buna khwa avo dewa wangin achunga chuan overcoat ka hatel boka dar thlanga chuan kein ena nal kein ti ve hle ani ka zeilo lota Ashley taxi chumin chan puya atopa pakhat chu kan muta sham Half Prince Hotela taxi driver chu Ashley chuan abemot mula abula chuan kalauding renga inde nakal tur ni si hi a hit lo tak sitani kesi ludrole Ashley chuan kongka chumin hon saka kalut ngala wachena lutuk lola kharpa chuan atia kalaunu iringot driver chuan akhal chhuak ngala Ashley chu ka bye bye lo lawa kan tlan yam cha ti chuan a aina sa in ka phur lo le zwal pon lam chu ka thler wanga thil chi sang ka ngai tuana alo lut ka thole hal thin taxi chu ading chota kalau thong man nge mai driver chu aphun no a atlan me do ni mukati lain horn chu amerita twar mai thil dik lawa umti ka shengal kamalam chu ka wabi deka konglai taka bike pakhat ding reng hi ka wa muwa taxi chu adang tlat buk Miller ani ti ka shengala ka chuk thlawat Miller chu bike atangin aron chuk thlawe che boka driver chu aron bemol mola Chinese chong thiamin te chak zwalani Miller chuan poisa apia taxi chu Atlanta dai hey kapu loading te ka aw ngal twara ka kaltira ni kha Miller chuan ngei omse thian miron nuya chutia kong la kamin laudan ve ngot awang chuan ka thenrim le no room zet chuan ka famela masi anui ka ti zazok mai in ka sia kan story te ngai nom itia story dang ngai nom tak ingai thlak sel du chuan kan channel himilaw subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar ganda apyangin imusung theyang